Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason, di shetor pa ocho or di anochi, aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardit Merien Martha. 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 Ocho seis ocho seis un sinku. Fundashon E Hende di un forma Radio escuchanan, bon nochi. Tur cu ta bay scucha nos un anochi bendiciona. Nos ta awe atrobe cu hopi animo pa informa bo na un manera debido riba tur e ultimo desaroyonan cu tin di haber riba tereno di bibienda. Nos ke bisa adelanta ku tin posibilidat pa hasi preguntanan riba number telefòn ocho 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 sero dos sero sero anto ku tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku. Nos ta pidi enkaresidamente si tin pregunta pa hasi por hasi nan n'e momento ku e programa ta on pasobra hopi be despues di e programa bo ta haña asina tantu yamada su manisé atrobe. Anto nos lo preferá pa solushoná tur e kontestanan òf duna tur e kontestanan on air, asina e otro hende tambe por tuma nota di e preokupashonnan anto haña kontesta na un manera debido. Awe den programa nos ta bai elaborá manera nos a manda invitashon over di unu E reunion ku a tuma lugá den Parlamento tokante maneho di bibienda i Fundashon Kas Popular, kaminda e parti mas importante ku nos ta bai papia awe-nochi di dje, benta ku ta bentanan di kasnan pa florin, si esei lo kontinuá, òf benta di kasnan pa medio di erfpachtkanon lo ta esun ku ta bai ser establesé. E di dos tema ku nos ta papia awe-nochi ta e proposishon pa kambio osea adaptashon di lei di e lei di vivienda ku ta AB 19 seis dos number 13 manera kambiá, proponé pa parlamentario señora Ana Maria Pauletta di frakshon Partido par. Mi ta pidi tur hende tambe si bo tin un pèn, un papel, pone na man pa segun ku nos ta bai splika anto e ora ei bo por tuma nota di dje. Anto su manisé trankil den famia, bo por sinta evaluá e lokenan nos ta bai trese dilanti. Awenochi nos tin den programa komo invitado nos tin señor Dili Constancia, ta un persona ku ta masha preokupá ku su komunidat, anto e ta hopi metí riba tereno di prensa. Nos a invit'é den e programa. Dikon nos a invit'é? Pasobra nos ta bai papia di algun dokumento awenochi. Anto ora i ta bon pa un hende ku no ta un hende di kas sali fei Fundashon E Hende òf Komishon Kas di Pueblo pa Pueblo pa e por mira i splika ku el a mira e dokumento djaserka, e dokumentonan djaserka ku nos ta bai papia tokante dje. Dili, bon nochi. Bon nochi. Bon bini den programa. Danki señora Marta, danki pa e invitacion y danki tambe na tur hendenan cu ta den sintonia di Radio Delta 92.7 den e programa di Fundacion E Hende. Bon. Manera di loke a bisa, nos ta papia over di hende. Hende den tur sosiedat ta e e persona di mas importante den tur nashon, di tur pais. Anto nos ta papia awor, nos ta start mesora ku e algu fundamental ku ta regardá e hende ku ta e dak riba su kabes. Nos ta start mesora splikando loke a pasa den reunion di parlamento. Nos ta kuminsá kaminda señor Charles Cooper, minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano, a splika ku e asuntu di benta di kasnan di pueblo pa Florin, esei si no lo kontinuá. El a bisa su el a splika aserka ku su peritonan di kidou ke kos ei. Anto el a bisa ku ta p'esei e ta splika eifo e hendenan ku ta papia e kos ei ta brua tera, bruadó di tera. Awenochi ku hopi outoridat i sinseridat i responsabilidat nos ta bolbe bai ripití ku nunka Fundashon e Hende no a pidi pa benta di Kas di Florin. Kas di Florin, e proposishon di Kas di Florin a sali di Minister President Gilmar Pisas ku a splika ku den konkordansia ku Minister Cooper pa fin di yanüari tur e kasnan ta bai wòrdu traspasá pa un suma simbóliko di un florin. Despues ku a bin murmuramentu den nos komunidat tokante si loke Fundashon E Hende a trese dilanti ta bèrdat si òf nò i ku hopi korant na lokal ta tin Si komo front page i den notisia lokal na e radionan na diferente manera esei a wòrdu tresé dilanti, a bin murmurashon. Anto despues di e murmurashon ei den un programa radial minister Pisas a atmití ku el a bisa e hendenan ku e kas ta bai wòrdu bendé pa un suma simbóliko di un florin. Ta p'esei nos no ta haña ta korekto ni nèchi di Minister Cooper p'e bisa tokante brua tera, pasobra simplemente ta referí na Minister Presidente di nos pais, anto esei ta algu di kondená, pasobra nos di nos banda komo Fundashon E Hende si a tuma hopi na serio ora ku e Minister na un manera sereno i responsabel a splika ta kon e asuntu ei lo bai tuma lugá. Ta p'esei nos ta bisa awenochi ku falta 98 dia pa kumpli ku promesa di Minister President Pisas, Gilmar Pisas, tokante traspaso di kasnan di pueblo, falta 98 dia promé ku ta fin di yanüari. Esei ta e splikashon di kas di Florin. Anto nos ta bai over ora ei na e manera ku Minister Cooper a proponé pa bende kasnan di pueblo pa medio di erfpachtkanon. Nos ta kuminsá ratifiká ku tin un lei. Anto e lei ta AB 19 6 2 number 13. Den e lei tin tur e komponentenan kon bo por bende un kas. Anto e lei ta bisa ku esnan ku tin dos aña konsekutivo ta biba den e kas, ta hür e kas, ta bira outomátikamente aspirant kumpradó di e kas, anto nan ta bini remarke pa por kumpra e kas. Anto e lei ta sigui bisa n'e momentu ku Bestuurscollege òf gobièrnu tuma e desishon pa bende bo e kas, Bo ta haña e tereno erfpacht ku tur e opstalnan ku tin riba e kas, riba e tereno, ku ta entre otro e kas di pueblo i i manera ku ta nos kustumber tin bia nan por a traha kas riba un kas mas riba e tereno òf por ta nan traha un tuinhuisje. Anyway e ta bisa ku tur opstal ku ta riba e tereno ta wòrdu kompañá, ta wòrdu duná ku e tereno. E tereno den momentunan ku nan a violá regla i no a kumpli ku lei di benta, e tereno den e momento ei tabata ta kosta 15 sènt pa meter kuadrá. Mi ta bolbe ripití, e tereno na e momento ei tabata kosta diesinku sèn pa meter kuadrá. Kasnan di pueblo te ku diesnuebe ochenta i nuebe tabata wòrdu bendé kontra balor restante. Mi ta bai duna un ehèmpel, anto e ehèmpel ei tur hende por praktik'é pa nan bario, si nan sa e preis di benta. Mi ta koe brievengat bieu ku ta un kas modèl simpel ku a wòrdu traha na aña despues di Segunda Guera Mundial, na aña 58 e kas a wòrdu traha. E kasnan ei su preis di konstrukshon ta ta masha barata mes. Anto na aña 1962 den e lei AB 1923 nan a buta e kas ei na benta. E kas su preis di benta ta 7200 florin. Mi ta ripití, si por skibié, e ta 7200 florin. N'e momentu ku nan a buta e kas na benta, na aña seis dos, sinku aña despues, na aña seis shete, e kas ei su Prijs tabata ta 7200 florin, menos 70% di devaluacion, pasobra cada aña cu e cas ta existente, no ta cada aña cu e persona ta biba aden, pero cada aña cu e cas ta existente, e tabata haña 2,5% di devaluacion. Dus e momento cu nan a buta e cas na benta un par di añanan mas despues, e cas tabata tin devaluacion completo na balor di 70%, e ora e cas ey fi aña seis ocho tabata costa 2100 florin cu 60 cent. 2100 florin cu 60 cent. Awor, tin hende ku ta aspirá te awe pa kumpra nan kas i no por logra. Mi sa si tur hende por a mira un reklamo na televishon tokante di un bibienda den e bario ei. Tabata un bibienda den e bario ei, ta un bibienda ku ta kosta 2160 florin. Minister Cooper ta bisa mi ta bai bende kas nan via erfpachtkanon. El a splika kasi tur tereno di kasnan di pueblo ta mas o menos 400 meter kuadrá. Anto ora el a bisa tambe ku e ta bai bende nan na e erfpachtkanon ta bira tres florin. E ora ei 400 meter kuadrá mal tres florin ta erfpachtkanon ku bo tin ku paga pa aña ta 1200 florin. Anto bo ta bo ta dif bo ta male ku 60 aña pasobra un erfpachtkanon ta dura 60 aña e ora ei e preis di e kas. E ora e prijs d'e kas ku ta kosta fei aña seis ocho 2100 florin, bo ta haña bo tin ku paga e prijs d'e kas ei ku tur e defisiensianan ku e kas tin di no mantenshon, kas traha ku produktonan di asbesto. Anto e echo ku bo a keda paga e hür di e kas tur e periodo te ku nos a yega awe na aña 2023, e kas ei, ora e proposishon ku el a trese den parlamento ta kosta 72 mil florin. Anto sinta awor pa bo no kai fi bo stul. Pasobra ora e kas ei ku ta kosta 72 mil florin ta wòrdu bendé ku hendenan ku ta mayor di edat kaba, kisas bo no ta alkansá e 60 aña kompletu, anto e ora na kaminda bo a fayesé, e ora e ta bira un herensia di famia, anto ora e 60 aña pasa kompletu, nunka mas semper di bo bida lo bo keda paga e hipotek di 1200 florin pa aña. Pasobra e ta kaba. Mi ta spera ku hendenan komprondé pasobra E ora ei, e kas, mi ta ripití, ku ta kosta awor aki 2160 florin, ta kosta 72.000 florin den 60 aña, anto despues di 60 aña bo ta keda mará na e 1200 florin ku bo tabata paga pa luna, pa aña, komo erfpachtkanon, bo ta keda mará kuné pa rest di bo bida, pasobra esei, e preis ei a wòrdu establesé. Esei ta e kas bendé via erfpachtkanon. Si tin pregunta, si tin hende ku tin pregunta, nan por yama libremente pa hasi e pregunta. Awor nos ta yega na e kas ku ku hopi fervor Minister Cooper a sali splika ku ta bende e kasnan indeksá. Anto e ta duna 10.000 euro di deskuento. Rafa, ta bon pa bo mustra e potret di e reunion ku tabata tin den Club Shell, kaminda nos a splika e oudiensia i nan e notisia alegre i kontentu di Minister Gilmar Pik Pisas, pa asina pa e hendenan por tira un bista. Ta unda e kos a kuminsá. Deli, bo ta tin remarke por ta? Sí, sí, sigur ku sí. Señora Marta, ora mi skucha loke nan ku señora Marta ta papia, mi skucha tambe loke señora Cooper ta papia, i mi skucha tambe loke un oyente ta yama splika tokante di OZB. Ora mi analisá inhustisianan ku a bini tuma lugá ku e asuntu di hürmentu aki, ku Fundashon Kas Popular ta gewoon riba su mes outoridat a kana stipulá sierto preisnan, sierto manehonan ku tur instansia gubernamental mester tene na mes ta lei i reglanan stipulá dor di gobièrnu òf dor di minister kual no ta tin establesí pa asina por dil. Anto E pregunta ta e ora ei ku si laga nos bisa ku bo bai pa FK FK Kanon manera ta wòrdu splika ei bo ta wòrdu ta mihó bo muri numa den un sentido di bisa pasobra bo ta benya bo gasnan kuantioso riba lomba si bo keda yura e kas tambe bo ta keda ya bo gasnan kuantioso pasobra nan a hòrta bo nan a roba bo miyones ora bo analisa kuantu hende nan a pasa ku nan a sakrifika tur e kos ei anto e pregunta ta kiko tin ku asentó pa sikiera por aliviá e situashon pa trese un balansa den e inhustisia ku pa añas i ku te awe ta wòrdu kometé kontra di esnan ku dado momento ta hür e kasanan di pueblo. Kiko mester tuma lugá? Kon mester bini ku ta plataforma, diálogo nashonal, den kuantu tempu mester tuma pa eliminá mas ligu ta posibel, eradiká òf mihó bisá trese un pas den impase di inhustisia ku a bini tuma lugá añas den asuntu di hürmentu? Anto. I es mas bai mas leu, bo ta bai hasta na direktivanan di Fundashon Kas Popular, sekretarionan, hendenan ku eigentlik de fakto ora bo, si bo hasi investigashon penal nan tur kai será, pasobra bo no a kumpli ku ku òf no a pidi gobièrnu pa por a delineá maneho konforme di lei, no a pidi gobièrnu pa por a kaminá e proseso pa kaba ku leinan ku a bin kuné, ku no a terminá pa asina por a wòrdu publiká, pa asina por a tin un maneho definitivo. Claira spa, con di loke casa di pueblo, e e casonan aki ta un caso sumamente grandi, señora Martha. Manera mi a conta, anto m'a scoge pa conte so. Anto na final lo mi duna un di djawe nochi lo mi bisa algo acerca. Pero m'a dicidi di splica e pueblo con inter e asunto di erfpachtcanon ey lo bay sinta den otro. Ke men bo tin un kas ku konforme lei, e kas ku mi ta konta aki, fiho fiho konforme di lei tin ku wòrdu bendé kontra balor restante. Mi tin es mas oferta firmá pa e propio Minister Cooper ku e kas ta kosta 2160 florin. Ke men ta un kos ku Minister Cooper no ta na altura di dje, e ta na altura di dje pasobra su firma ta bou di e benta. Anto ta yega un momento ku nan no tin ku stòp di mira Fundashon E Hende komo un kontrinkante. Nan tin ku mira Fundashon E Hende. komo hende ku a dediká su su tempu i spesialisá riba e tereno komo tal. Anto a base di e spesialisashon ei no ta posibel pa bo eliminá nos fo'i mesa pasobra nos tin tur e dokumentonan ku ta sustansiá loke nos ta papia. Bon nochi oyente. Bon nochi señora. Bon nochi pa bo y bo oyentenan tambe. Mi ke bisa asina aki no ku bueno mi ta respeta señora su trabou, señora su organisacion, pero señora mi tende señora menciona e gasto di notaris, e gasto di overdrachtbelasting, e gasto tambe di erfpacht. Pasobra bo a tende Cooper bisa ku 6000 eldu, tur hende bin ku 6000 eldu. Nan ta hinka esei, nan tur hende ta haña nan kas, tur hende nan ta haña nan kas. Intende señor a menshoná e e fakte ei, e feit ei. Anto bo a komprendé tambe di dje tin kasnan ku ta kai boi gobièrnu, anto tin kasnan ku ta kai boi fundashon. Mi ke pa señora tambe elaborá riba e parti ei. Masha danki. Masha danki, masha masha danki pa e pregunta. Wak, ta asina ku bèrdat pa bo pasa un akta di un propiedat, Bo tin ku bai serka un notario. E peso di mas pisá pa bo pasa e akta ta e overdrachtsbelasting, ku ta 4% di e propiedat ku bo ta bai kumpra, di e balor di e propiedat ku bo ta bai kumpra. Ma tende Minister Cooper den Parlamento bisa ku por bai wak e warda di e propiedat na dos manera, anto a base di esei ta saka e e prijs ku tin ku paga na notario. Meneer, mi ta garantisa bo ku den e lei ta pará ku niun suidadano ni un mandatario no por mishi ku kontenido di e lei, pasobra e lei den artíkulo kuater ta bisa Ku e resultado di e stapnan ku bo sigui den e lei ta pe e preis ei bo por bende e kas. Ke men di bo no por bai indeksá, bo no por bai nun banda pasobra e legisladó a protehá e pueblo. Ke men si mi bisa meneer ku ora bo ta kumpra e kas, e kas su preis ta 2160 florin, E gastunan di traspaso, overdrachtsbelasting, di e kas ta 4% di 2160 florin. Anto ora e notario si tin un horario, honorario, ke men un sueldo, ku e ta mará na dje konforme lei, ku segun mi a tuma nota, E ta kosta mas o menos 910 florin, e por kobra bo pa stampiña etcetera etcetera. Ke men e preis pa traspasá e kas via di un notario no ta yega 6000 florin. Anto si tur hende ku ta interesá bo ta subi riba un bo ta google un notario lokal. Mi no ta bay menciona nomber pasobra tin un notario local cu tin tur e cosnan ahi riba riba website. Bo ta yena mas o menos ki bo ta cumpra, bo por yena un prijs ficticio, anto ora e mes ta saca tur e debe cu bo tin, cu bo tin cu paga na notaris. Ke men henter e asunto di notario ey tambe ta un cuestion, un un acto pa cuestiona pasobra Bo no por mishi ke e prijs. Anto ku Minister Cooper no por bende e kas tampoko laga bo paga via erfpachtkanon. Pasobra e lei no ta hasié permisibel. E lei ta bisa ku ta na dos manera bo por kumpra e kas. Sea balor restante òf balor di benta. Balor di benta a kai afó debí ku e legisladónan ku mester a sòru pa e balor di benta bira ehekutivo, no a hasié. Anto, fin aña 93 no a pasa nun lei mas di bibienda. Konsekuentemente a keda úniko opshon pa bende kas ku ta balor restante. Balor restante t'e preis di bo kas den lei, anto ménos si bo kas ta kai bou di e kategoria promé ku 89. Ora e kas tin dos i mei porshento di devaluashon pa aña, el a yega 70% masha aña atras. Anto si e kas ta despues di 1989, e tin 3,5% di devaluashon, anto eseinan tambe tur kas, tur kas, sea ku el a pasa den lei òf no, tin e deskuento di 70%, e devaluashon, afschrijving, di 70%. Ke men ku otro palabra, bo por kambia lei, bo por kambia lei pa kas nobo ku bo konstruí. E lei aki ta mará na tur e kasnan ku ta kasnan di pueblo ku a wòrdu poné den lei na benta i esnan ku tin ku wòrdu poné ainda na benta. Anto a base di esei niun legisladó no por kambia òf kita e derechi ei ku forsa retroaktivo. Ta p'esei mi ta keda masha masha asombrá kon 21 miembro di parlamento ta sinta i skucha i tende un aktitut asina. Un aktitut ku ta buta bo pensa hopi. Señora Marta a pidi Parlamento oudiensia pa por splika un kos riba e puntonan aki? Nos a pidi un oudiensia, pero ta tin un algu ku a bai robes. Anto ora nan a pidi nos manda e karta di nobo, nos ta bai mandando e karta di nobo, pero tanten nos a sigui hasi nos trabou, pasobra nos trabou ta Parlamento pafó. Nos fundashon a sali pa salvaguardiá e pueblo, esun di mas nesesitá, esun ku mas mester di yudansa, pa e por yega na su derechinan. Un pueblo simpel tambe tin derechi di upgrade i subi trapi den su bida. Anto si nan a manipulá i hasi kosnan inkorekto, anto ku abo no por a yega na dje, Fundashon E Hende su tarea ta di splika, anto pa asina tur e inhustisianan mas ku ta bini aserka por wòrdu eliminá. Ku otro palabra, e e bendementu di ter kas a base di erfpachtkanon, anto bo ta pag'é den 60 aña, Ya hopi di nos lo no mir'é, pasobra mayoria hende tin 60 aña ariba, ta bringando kasi 40 aña, 35 aña pa nan por bini na nan bibienda, anto gewoon esei ta manera un humiliashon kontra ser humano. Pero e humiliashon ei por tuma lugá konforme di e lei madre ku ta papia di e sosiale woningnan aki? No, e por tuma lugá pasobra e lei a duna direkshon Pa bo no privilegiá ni pa bo hasi kosnan deshonesto ku hende. E lei su stapnan ta asina bunita, asina bunita hinká den otro ku no tin no tin duda. Anto nan a kita bo derechi ora bo por a kumpra e kas, e mesun kas ke ke pasa 60 aña den e lei, bo por a paga e kas den 20 aña ku e mesun hürgeld. Ku bo tabata paga pa luna pa pa hür e kas. Pero e e lei di 20 aña ei tin ainda, señora Marianne? E derechi ei tin. E lei no wòrdu eliminá nunka. E derechi t'ei, anto e hendenan ku a e kas ta e kas a wòrdu pone na benta te ku 89 mester a paga 4,5% na un fiansa ku gobièrnu lo a duna nan pa kumpra kas, anto esnan despues lo mester a paga 0% debí ku e 4,5% ei nan a hal'é aden pa bin ku un otro tipo di persentahe i tur hende a sinta drenta i goberná i nan no a kumpli ku nan trabou dor di kaba di finalisá e lei. Esei a sosodé ku e lei di balor restante tambe. Awor, señor Marte, e pregunta ta cu tin hopi interruptor riba e asunto di cas. A ta bisa asina aki, B ta bisa asina, C ta bisa asina, D ta bisa asina. Boso como organisacion Fundacion Hende tin manera, por ehempel, un guideline online of un caminda cu e hende por bay y lesa tur e leynan cu señor Marte ta splica? Despues di esaki, despues di e splicacion awe, anto pa otro siman nos ta bay pone tur e. Asuntunan un trae otro, pasobra e asuntu di parlamento ku a ser papiá den parlamento, nos a hañ'é asina un kos asina horibel, asina kruel, ku nos mester mustra ku pruebanan palpante ku kiko ta bai pasa òf kiko nan ke hasi. ku un pueblo paso nan ta konsiderá e pueblo ignorante. Rafa mi ta pidi bo mustra e ehèmpel di e kon kada kas den Koraalspecht tin un deskuento. Rafa ta mustrando un dokumento aki, e ta papia di kasnan ku ta keda den Kaya Chiku Chaku Djogodó. Anto einan e kasnan ei bo ta mira diferente suma pa deskuento ku ta 1500, 2500, 3500, 1500 pa motibu ku e kasnan ta mal konstruí. E lei aki a pasa na aña 1991 boi AB 19 19 AB 1914 el a pasa e lei aki a pasa anto legislador a pone mas o menos 1.2 miyon disponibel paso e kasnan di Koraalspecht ta afgekeurd. Nan a wordo mal traha, anto a base di mal konstrukshon nan a duna tur e pueblo di Koraalspecht un deskuento adishonal i aserka hopi dje grandinan den e barionan den e bario di Koraalspecht ku tin edat respetá awor aki ta bisa ta fresku òf kla den nan memoria ainda kon na oudiensia di bisita real den e bario nan tabata masha mal kontentu pa e forma ku e kasnan a wòrdu traha. Nan a yama e kasnan asta hoenderhok, anto ora nan a bisa pa regalá e hendenan e kas. Anto esei no a sosodé nunka. Por ehèmpel mi ke bisa si un kas bo tin bo ta haña 3500 florin pa deskuento pasobra e ta mal konstruí. Na otro palabra, e e bario tabata paga 54 50 pa hür. Na otro palabra, fe ora el a haña e deskuento ei, e preis di hür tambe tin ku baha. Tur kos tin ku baha, esei no a sosodé nunka. En kambio, Fundashon Kas Popular ta tuma serka gobièrnu supsidi pa hür. Anto esei ke men ku outomátikamente hendenan mester keda paga mesun preis di hür, pasobra gobièrnu ta supsidiá So e e diferencia cu nan ta papia di dje, anto e ora ey kico ta pasa? E ta cue cierto ciudadanonan cu nan a puntra cuanto cen bo ta gana, anto a base di e cen e nan ta paga huur, pasobra nan ta bisa bo gewoon ta asina aki bo tin cu paga huur, si no bo tin cu bandona cas. Y nos pueblo e tempo ey tabata un cultura di miedo, anto tur loke nan bisa ta a ja en amen. Anto, esei ta e splikashon di e bario di Koraalspecht su deskuento èkstra pa motibu di mal konstrukshon. Anto mi ke pa Rafa sigui mustra e dokumentonan ta kua kas ta kasnan di pueblo ku nos tin registrá. Anto e ta data fei aña 1945. Anto te aña 1989, despues di aña 1989 nan no a traha e tabelnan pa nos por a sigui e liña di e sobrá kasnan ku ta kasnan di pueblo. Kon tal si bo ke sa si bo kas ta ken ta doño di e kas, e esei mester ta registrá na kadaster. Anto na kadaster nan ta bisa bo ku ta e kas ta di Land Curaçao, esei ke men di ku ta propiedat di Kòrsou, anto e ora ei e kas ta di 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 komunidat, di pueblo. Nos a tene Minister Charles Cooper tambe bisa kuenti tin kas di FKP, anto tin kas di pueblo. Anto e kasnan ku ta di FKP e no por bisa nada tokante nan. Anto nos simple pregunta ku nos tin, anto nos ta bai kuestion'é, FKP ta di ken e ta? FKP ta fundashon di nos komunidat. Anto si tin kas di FKP kon esei ta wòrdu reglá, pasobra FKP ta wòrdu dirigí, tabata wòrdu dirigí pa un statuto, anto kon e kas ku ta kas propiedat propio ei ta wòrdu señalá den atministrashon. Kiko ta e hendenan ku ta traha ei den ta traha pa mitar mitar, nan ta traha pa mitar pa kas di FKP, mitar pa kas ku gobièrnu tin oudiensia riba dje, ta preguntanan masha profundo mes ku nos tin pasobra tin hopi reklamo ku hende e kas ta kas di FKP ku yen otro asuntunan. Anto esei tambe mester bin un klaridat i Minister Cooper tambe mi ta haña straño Kin ter un parlamento, niun hende un puntra e pregunta ei. Santo, mas aleu señora Martha tambe no mi a tende presidente di di Ref, sigur Fundacion Ref, Señor Manuel a yega di papia algo riba henter e asuntu aki. Mi ta kere bon pa Señor Marta por tuma contacto cune riba henter e asuntu di Fundacion Cas Popular. Pasobra na su opinion mi ta corda cu e ta e ta rechasa e argumento cual cu Fundacion Cas Popular tin casa dje mes. Mostrando cu ta e Fundacion Cas Popular a lanta pa reemplasa un otro organisacion cu ta tin anto cu tur e casa eigenlijk de facto di pueblo. No tin enkele distincion di casa di fundacion versus casa di pueblo. E ta, e ta, e ta interesante pa sa pidi historia nan Sí, tambe. ta bon pa e bin claridad una bes cu despues di 44 aña di existencia Fundacion Cas Popular, por fin tin gritonan fuerte, por fin tin papiamento riba cas di pueblo. Anto awor aki cosnan aki mester wordo drecha pa bon pa e comunidad por sa na kico e tin cu atene su mes na dje. Anto Esei ta un dje preguntanan palpabel ku hendenan ku ta biba den e kasnan ei mes ta yama i puntra i puntra ki nan tin ku hasi pasobra soño di tur hende na mundu ta un dia pa e por tin su kas propio sea kon humilde ke ta anto prinsipalmente ke el a biba tantu tempu den e kas. Tambe mi ke referí na. Kon gobièrnu mes, ku eigenlijk tabata negligente, pero tòg na aña 89 nos ta mustra, un beki Rafa ta bai pasa e dokumentonan kaminda e ta mustra kon durante tempu di señor Herman George tata direktor, señor den korant a sali bon kla ku señor Herman George huntu sintá ku de felis memoria señor Monte, Nelson Monte, ta bisa un prijs tin fihá pa benta di kasnan popular. Ke men di e kuenta ta tin e dos prijsnan ei ku tawa a keda na proposishon so den e Krantenknipsel aki, den e historia di e korant aki, bo ta mira bon kla ku fe e tempu ei tabata tin preguntanan, anto ora ei nan a sali splika ku ta un preis tin pa tur kas. Bo por mustr'é, Rafa? E bo tene. Anto despues bo ta mustra e otro dokumento kaminda ta para Overheid gaat eilandswoningen ook verkopen. Anto esei ta na aña 1989 ora mester a bini Cambio di ley, señor diputado Angel Salsbach tabata esun cu den Conseho Insular a bisa lo siguiente, cu ta bon pa duna e hendenan cu tin decada ta biba den e casnan ey, duna hendenan e casnan como propiedad, pasobra ta conoci cu nun gobierno na turno no conoce mantencion, anto e casnan lo ta miñó sirbí den man di e pueblo. Anto, ke dos ilustrashonnan nos ke mustra bo ku maske gobièrnu a neglishá i no a propagá e benta den e periodo di 89 ta tin diferente splikashonnan den korant ku tabata apoyá pa e benta tuma lugá. Anto despues di esei e asuntu a keda stagná. Dus ora ei esei nos a kabi mustra, anto nos ta bai mustra señora Pauletta, señora Ana Maria Pauletta tin un tour tokante di e ta bai promé e tabata tras di e tour di Minister Cooper di duna extra 10,000 heldu di descuento riba casnan indexa, ora Fundacion E Hende a sali splica cu luho di detayes cu cas indexa no ta existi, anto cu si bo ke duna un cas un descuento adicional ta pa medio di ley, bo tin cu acorda tur e cosnan den ley, pasobra nos no ta biba den un cas di palomba. Kaminda bo ta bisa ku boka kon bo ta bai duna e hende di deskuento. Bo tin ku pasa tur e kosnan ei den lei pa e pueblo por kontrolá bo maneho si e ta basá riba rektitut, anto si e ta basá riba manera korekto anto e por kontrolá tambe ku e den su manera no ta wòrdu diskriminá a base di privilegio pa otro. Anto ora i nan Aparentemente lo a komprondé e mensahe bon kla pasobra e echo di kuenti indeksá i 10,000 euro di deskuento a wòrdu minimalisá i nan no a papia mas di dje. Anto awor aki señora Pauletta a bin den publisidat, el a bisa ku el a entregá un lei inisiativo, un proposishon di lei inisiativo pa por mantené e indeksashon. Ke men di pa e preis no sigui subi. Awel, ya, bo ta keda babuká kon kosnan asina por tuma lugá, pasobra e temporada ei un persona di frakshon di par, ku ta señor Jackson, a skibi un karta detayadamente pa Staten den kua e ta e ta mustra ku dede fuerte riba tur e asuntunan iregular ku ta sosodé den Fundashon Kas Popular, anto e ta pidi pa bini investigashon, anto pa gobièrnu kuminsá duna mas publisidat pa bende e kasnan pa kaba. Anto awor ku Fundashon E Hende ta splika pa bende e kasnan konforme balor restante, anto kitando tur e abusonan ku a sosodé, anto e ora despues bo ta yega na e preis ku ta overdracht. Di repente ta sostené e 10,000 euro di deskuento, di repente ta sostené e verkoopwaarde, kasnan indeksá ku no ta eksistí. E ora ei nos a kompilá, nos a saka un dokumento, anto e dokumento riba dje ta para geschatte waarde. Rafa ta mustr'é, e dokumento kaminda ta para geschatte waarde. Anto e ta tin un par di bario ku nan ta kalkulá e preisnan riba dje. Anto ku nan a bende nan komo tal, anto e benta komo tal tambe ta inkorekto pasobra e preisnan tabata muchu mas abou, pero tin hopi hende ku a kumpra ne e preis ei manera nan a but'é komo balor balotá. Anto si tabata por a indeksá e kas. Anto nos ta lansa e pregunta pa tanto e minister komo parlamento, si bo por a indeksá e kas, dikon bo ta ba traha feches nuebe ochenta i nuebe te ku 2014, ora Fundashon E Hende a sali i splika, anto nos a lanta ku nos statutonan na 2015, tur e tempu ei nan a bende kas konforme e lista aki ku ta geschatte waarde. Ku ta un violashon di lei tambe, pero e a lo menos e preisnan ta basta regular, maske e preisnan ta mas haltu ku loke e mester ta, pero ta un violashon di regla. Awor bo ta ferwagt si un parlamento i un minister ta na altura di esaki, bo tin ku tuma medida, Bo korigí. Bo tin ku korigí, anto esei no ta sosodé, anto dus ora nos a disidí saka tur dokumento, E pueblo tambe por mira pasobra n'e reunion ku ta bai bini na den Staten aki tokante Fundashon Kas Popular e fiesta no ta bai kontinuá. Pasobra ora e fiesta ei bai kontinuá lamentablemente tin ku tuma otro pasonan pa e korekshon tuma lugá. Anto e ora ei nos a saka e lista ei. Anto nos ta bisa a base kon bo tabata bai indeksá, anto bo tin un lista ku bo ta bende ántes otro preis, otro manera, ku ta ilegal tambe. E ora ei nos a yega na e parti kaminda nos a saka e dokumento ei, e ta e dokumento number ocho, e ta e dokumento di un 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 edishon ku yama Tuma Nota. ku ta antes nan e tabata sali tur siman ora ku e e legisladornan reuní, anto riba ta un samenvatting, un kompilashon di tur e datonan di e dia di e di e dia ei, anto den esei ta pará un kas ta un di e prioridatnan mas balioso. Aparte di su importansha pa sirbi komo base pa kria un famia, e tin tambe e aspekto di siguridat i balor di kapital. Ademas, propiedat propio di un kas ta stimulá e sentido di responsabilidat propio pa mantené den bon estado. Den kuadro di su maneho pa promové propiedat propio di kas, Bestuurscollege di Kòrsou a aprobá un proposishon. di Fundashon Kas Popular pa fasilitá benta di un kantidat di kas di pueblo na e propio habitantenan. Benta di e kasnan aki lo tuma lugá na e siguiente preisnan. Anto nan ta pone ori e bario ku ta Brievengat Nobo, preis kosto di konstrukshon tabata 15.216, anto e preis di benta ta 19.06, 19 mil, 19 mil florin ku sinku sèn, anto esun di Seri Dòmi lo tabata 12.660, e preis di konstrukshon, anto e preis di benta ta bira ora di 13.560 florin ku 53 sèn, anto esun di Koraal Specht ta 13.053, anto e ta bira despues 14.416,85. Anto for di e preis di benta nan aki lo mester a bin e 70% di devaluashon, anto ora lo bo haña e preis real. Anto e preisnan di benta a keda kalkulá desde aña 1990 a base di un índise di 105 riba e preis di konstrukshon. Bestuurscollege lo aserká Konseho Insular pa kua pa hasi algun kambio den e ordenansa ku ta rigi bibienda popular ku ta nesesario pa por outorisá FKP efektuá benta di e kasnan aki. Anto e ora ei e proposishonnan aki mester a pasa den diferente eilandsbesluitennan. Esei no a pasa nunka, anto a keda e ora ei ku e preis e e preis ku bo ta bisa ta e preis di un balor restante. Pasobra e intenshon aki a keda te akinan. E no a bai mas leu, e ta keda para te akinan, anto ora a keda e preis di balor restante, anto ku mester wòrdu ehekutá, anto bario di Koraalspecht a base di su defisiensia a haña un deskuento adishonal, anto asina nos por bisa ku tin kasnan di bario Koraalspecht eigenlik ta kosta 615 florin. Pasobra ora ku e kas mes a yega na e balor di 3615 florin ku 90 sèn, anto tin hende a haña 3000 helu deskuento adishonal, ora e preis ta 615 florin, anto tin hende ku a haña 3500 helu ful di deskuento, e kas ei a kosta 115 florin ku 90 sèn. Anto e e informashonnan aki un ta fundashon e hende mester a duna nan. Ta un gobièrnu responsabel tin ku sali i splika su komunidat su deber i su derechinan. Wes a kabi bis'é poko di a keda na bosnan pa dirigí e poblashon òf dirigí e hendenan enbolbí pa splika nan kiko nan tin ku hasi. Anto esei no a sosodé. Dus esei tambe a bini kla mi ta trese na klaridat anto dus e echo anto mi ke pa bosan sinta tambe tende pasobra den e lei ta para ora nan lo mester a indeksa nan mester a usa e persentahe di indeksashon ku ta stipulá pa medio di Centraal Bureau voor de Statistiek. Rafa bo por mustra e dokumento ei tambe? Anto den e documento di Centraal Bureau voor de Statistiek nunca a ser pone prijs di indexacion pa cas. Anto e ori Rafa ta mustra tambe e documento caminda Fundacion Cas Popular sin niun autorisacion, despues cu nos a pone presion, a pone con nan ta yega na e balor di indexacion di un cas. Anto e ora ei esaki tabata na aña 2015. Esaki tabata aña 2015, e prijs di e cas di Brievengat nobo, ora e index'é, e prijs a yega na 100. Un florin ku 716 sen. Shete, no, 101 florin ku, 101 florin 716 florin. 101.716. Ke men 101 florin, 101 716 florin. 101 mil. 101 mil florin ku 716 sen. 16 florin e kas a kosta. Den Brievengat, e kas di Brievengat nobo ei ta kosta e suma ei indeksá dor di Fundashon Kas Popular. Fei kua rentevoet di CBS el a indeks'é, nos no sa. Nos ta kue un otro, un prijs otro, pa nos por tin laga e pueblo mira ku e e pruebanan t'ei. Esun di bario di Koral Specht, esei a yega na 80.572 florin, esei ta na aña 2015 tambe. Pero no ta permisibel pa un hende pafó dje e lei para saka preis. Te na ora e saka e preis, e legisladó mester komprobá e preis, anto e mester bai di akuerdo ku e preis, pasobra no ta su kos e ta bende, ta kos di nos tur nan ta bendiendo. Anto asina ei e benta tuma lugá. Dus nos ta mustra tur e ilegalidatnan ku a tuma lugá. Konsekuentemente e loke señora Pauletta ta tresiendo dilanti lamentablemente no ta kuadra ku e posibilidat. Pasobra el a bisa e ta trese dilanti pa asina esei wòrdu wòrdu mantené na un preis fiho, anto ora e preis fiho mantené ta 30 mil florin. Bonochi, oyente bonochi. Bonochi. Sera. Lastimamente. Lastimamente si, el a sera. Si por yama bek, encarecidamente. Oh, ora señor Marta, um, bo sa, ora mi keda skucha señor Marta su splikashonnan, ta nase un pregunta ku, bo sa kisas ta, e ta, e ta un pregunta poko, òf pa kontestá kosnan inkomprendibel òf kontestá kosnan inkieto. Um, e hende ku ta wòrdu sirbí ku un kas di pueblo, ta nifiká ku na momento ku e bende e kas, por ehèmpel, su Conforme di ley, e ta wòrdu otro tratá for di manera normal e ora ei. Bonochi, oyente. Bon nochi, señora Marta. Tin un cosa ki splica e prijs di e casnan di Brievengat nobo. Wak, mi ta bai spliké pa señora. E ta asina ku awor aki hopi hende ta haña un oferta ku nan ta bisa ta 30 mil òf 32 mil òf 35 mil, pero nan no splika. Si, pasobra a haña bin haña 42 mil. Awel si, pasobra dikon? Pasobra mi loke mi ta splika aki ta sifra bieu si eh. Na aña 2015 nan a konta e kas aki pa 101 florin ku 716. 101.716. Un mil 700. 101 mil, unu sero unu. Unu. 716. 7 unu seis. Sí. Anto e ora ei nan a kita e 70% di deskuento, ku ta 71.201, shete, shete un dos sero un. Anto e ora ei e preis final di e kas ta 30.515 florin. 30 mil 515 florin. 5 florin na 20 15. Na 20 15. Anto segun añanan ta transkurí, nan ta keda konta un un indeksashon. Nan no ta bisa e persentahe di indeksashon, nada di eseinan, pero den investigashon profundo ku nos a hasi, nos a haña Informashon bon kla di Centraal Bureau voor de Statistiek ku no ta eksistí un persentahe di indeksashon riba kas, anto t'esei e lei a manda nan hasi. Anto a base di e manera mi a splika ku e kas su preis a keda pará pasobra nan no a bai pasa e indeksashon mas den lei, anto ora e señora por skibi esaki tambe. Señora su kas ta kosta 15.000. 5000. 216 florin. 206, si. Si. Anto ora e haña e 70% di devaluashon e ta igual na 10,651 florin. 10,651 51 florin. Ora e balor restante di señora su kas tabata 4565 florin. 4500 Ku 65 florin. Awor mi tin 50 aña ta biba den, mi ta hasi otro aña ku Dios ke. No, pero esei sí mi ta splika ku e kas su preis no ta wòrdu kalkulá a base di e kantidat di aña ku bo ta biba den, pasobra meskos ku señora ta biba den otro hende tambe por biba den, pero e hende ku biba den despues asina e tin dos aña ta biba den e ta haña tur e derechinan atkerí ku señora tabata tin durante 50 aña. E úniko derechi adishonal ku señora tin ta ku si nunka nan no a bin mantené e kas, prinsipalmente e partinan ku ta mantenshon grandi i mantenshon parti pafó, i e abusonan ku nan tabata hasi duna bo tres dos bleki fèrf, manda bo bai fèrf ku no ta yega un kas di spat, eigenlijk ta nan mester a fèrf tur e tempu. Anto ora i a base di esei huntu nos ta kalkulá ku tin un daño di perhuisio ku tin ku wòrdu pagá, anto aserka e material di tur e kasnan traha. Te ku diesnuebe 98 ta kasnan traha ku materialnan di asbèst, anto nunka nan no a Tene kuenta sikiera pa regla e asuntu ei na pida pida pa akomodá e hendenan. Anto a base di esei nos ta bisa despues di tur e negligenshanan ei ta p'esei nos si a keda para konforme lei, pasobra e lei ta bisa balor restante, mas splika señora e balor restante, anto e leinan di daño perhuicio ta pará den nos kódigo sivil kaminda bo por haña Tur bou di título Hür, bo ta haña presis kiko abo komo hürdó tin ku mantené su mes na dje, anto bo ta haña tambe kiko e hende ku ta hür bo kas, kiko konsekuensia ta ward'é si kosnan bai inkorekto. Anto e asuntu di mas palpabel ta, pasobra un señora ta kabi bisa, señora tin 50 aña bibá den kas, anto fe ora señora ta tin Dos aña bibá den kas, señora ta tin e derechi di kumpra e kas. Ke men señora a keda paga 48 aña na hür sin haña señora su derechi pa un hende bisa bo ata un karta aki, bo gobièrnu ata un karta aki, señora bo sa bo tin tantu aña ta hür, bo por bai over na kumpra. Bo no ta obligá manda bisa mi kiko bo ke. Resien ama mi. Seis ocho, m'a bai puntra. Sí, pero ta tur hende ta puntra, anto despues nan ta bisa bo. Sí, pero tur hende ta pun, no, fin aña 89 minister di asuntunan hulandes i Antias a duna perko a financia Hulanda a financia mayoria parti di e kasnan ei. Juliana a bisa pa duna hende nan e kas, Juliana a bisa pa duna hende nan Sí, a kas nan di brievengas pasobra ta Hulanda ta e kasnan. Si e dor ku nan a finansiá e kas no, pero den lei e minister a duna outorisashon pa start i bende e kas ki hendenan na e manera ku mi ta splika señora. Anto awor ku señora tin un representante ta splika kon e benta mester tuma lugá, anto mester bin rèspèt den pais ta sali Tur sort di otro traba ku triki pa kue e hende tòg kabes abou. Ta p'esei nos a bisa no way bendementu di kas via di erfpachtkanon pasobra ta hinka e hendenan den problema grave, anto esun ku heredá e tin ku sigui hered'é, anto si bo no por kumpli tambe ku e pago di e erfpachtkanon, Tambe gobièrnu tambe por bin aden. E tin hopi tentakel. Anto nos ta bisa e ora ei, a base di tur e derechinan ei, huntu nan a keda manda tur aña di nobo 12 miyon pa Fundashon Kas Popular mantené e kas anto pa regla asuntu di supsidio di hür. Anto nos ta bisa, anto pa colmo no tin nun cuenta anual tocante e sènnan ei, nos ta bisa a yega ora pa bo ta stop di manda e sèn, bai investiga kico a pasa cu nos placa, anto e 12 miyon proximonan cu ta na caminda paga daño pa e poblacion cu a sufri e dañonan. Asina nos ta mira con facil e asunto por wordo soluciona. anto pero ku abo tin ku hasi bo trabou investigativo. Exactamente, señor Marta. Ora ku mi analisá e pregunta ta nase pa kita tur inkieto ku por tin den komunidat ku e kasnan sosial ku a wòrdu konstruí ei, laga nos bisa e ora esun ku ta haña oportunidat di biba den nan, e no ta wòrdu, e no tin mag di wòrdu tratá manera un persona middelstante ku por kumpra un kas. Ke men konforme e reglanan ku señor Marta ta splika. Laga nos bisa loke nan ta bin kuné, un FAK nan, ke tipiko nan. Ta gewoon un balor restante, e kasnan ta wòrdu bendé. Ke men laga nos bisa e kas bal 2000 konforme e regla, ora bo kita 70%, kita tur e konan ku mester kita ei, daño perwisio, etsetera. Laga nos bisa de 2000 florin ei konforme lei madre pa kas sosial, e hende humilde ei tin e rèk di haña kas di boso nomber. Anto mi ke pone aserka Tur hende mester wòrdu tratá na nan midí di kompra na e mesun nivel. Ke men si tin un hende pasobra e tin un mihó trabou, e tin un mihó bibienda òf el a traha un kas, gobièrnu a a dun'é un erfpacht terrein, e tin ku wòrdu traha tratá ku rèspèt i e hende ku a haña e kasnan ei, kontrario na loke nan ta pensa no, ora e barionan a nase no, ta despues mai hopi di e barionan ei a nase tambe despues di 30 di mei, pasobra e hendenan tabata tabata tin interes pa kas, pa forma famia, anto e hendenan ei tabata trahadó, arbeider, ta tin pol ta tin polis ta biba den kasnan, jufrou skol ta biba den e kasnan, hendenan ku tabata traha na ALM, ta tur sort di gremio tabata di join den e barionan. Ta awor mi ta tende Kada bes nan ta benta e preshon pa nan saka e plaka nan ta benta e preshon bisa ta kuenti onderstandtrekker etc etc. Ta tur hende manera e bario di Mundo Nobo tabata un bario polis hopi polis a e oportunidat di kumpra nan kas ta tin e bario di Plantersrust tambe ei ta hopi ta tin meneer di skol ta biba den e area ei tambe entonces ta tur e hendenan ku tabata tin nesesidat di kas a haña un kas Pa nan por biba den, anto e mensahe tabata ta, Segun bo famia ta krese, abo ta adaptá e kas na e nesesidat di bo famia. Anto e derechi ei a kit'é, anto nos ta bisa, awor en bes di nos bisa, ok, ban kabes friu huntu, anto regla e asuntu, ta bin tur sorto di viola, proposishon ku ta violashon di lei, pa akomodá nan propio set, anto pa akomodá ku e fiesta di deroche, di estafá e komunidat tin ku kontinuá. Anto esei no por kontinuá mas. A yega e momento ku it's over, un un fundashon ku resien korte ta bisa duidelijk ku e ta pretendé ku e ta verhuurder, e ta pretendé ku e ta representá gobièrnu, pero e dokumentonan ku e tin no ta sufisiente. Anto e akuerdo ora bo lesa e tambe ta indiká ku no ta ta tin un relashon, a sali bende tur nos kasnan, hür tur e kasnan, nunka nan a stòrt durante kuarenta aña un florin den e fondo di di komo ta bisa den e schatkist di di pais. Tur esena ke nun kaminda anto no tin kas tin 8000 hende riba espera ta un kos ku a ka a kana kompletamente robes. Un dokumento Rafa nos ta pidi bo mustr'é prome ku nos kabe bai sera ta e dokumento kaminda ta bisa beleidsnota e dokumento ta bisa beleidsnota. Ente? Mi kier sa ta een voor de laatste. E den e beleids, ate aki, number ocho, number nuebe. E beleidsnota, nos a djis mustra e parti, e e documento asina ei so, cu e draft document riba dje, pasobra durante e periodo aki nos ta bisa e cos bon di tur hende, nos ta bisa e cos cu tabata robes tambe, durante e periodo ke den un Un investigashon ku eks minister Camelia Römer a laga traha, nos por a tuma nota den e beleidsnota aki ku tabata tin masha masha bon pará mes, masha kla ku hendenan debidamente por a kumpra nan kas kontra balor restante, anto el a lanta un komishon pa bai investigá dokumento pa dokumento den Fundashon Kas Popular ta kiko a pasa. Ku e henter e asuntu a ser bruá òf a ser eliminá. Anto na momento ku e komishon a start, mi ta kere tabata tin disputa entre partidonan etcetera, a yega un momento ku ta tin kambio di direkshon di pais tambe, anto den e kambio di direkshon di pais e komishon ku Fundashon e hende a bringa arduamente pa lanta pa e hendenan tin un otro un kaminda pa nan bai ku nan inkietutnan a wòrdu eliminá. Anto VED no hende mas no ta tin un kaminda fiho pa nan por a bai hasi keho. Pero e ta ratifiká den e dokumento aki, anto den e dokumento aki tambe ta ser spliká ku e maneho ku Fundashon Kas Popular ta hiba no ta akseptabel mas, anto e di e tempu ei nan a manda Fundashon Kas Popular bai join ku Pospaarbank pa un mihó futuro pa ku su trahadónan, pa ku e hendenan, anto pa ku mihó trato. Ta p'esei awenochi nos ta bai terminá, mi ta terminá bisando nos ta bin bèk fuerte, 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 fuerte riba e asuntu aki pasobra Minister Cooper no ta bai hasi e kos ku e ta hasi ku e pueblo aki. E ta inakseptabel, e ta inhumano, e ta Intragabel, e ta manipulativo, anto e ta len na korupshon diki diki. Anto e pueblo meresé miñó. Nos a pensa grandemente, nos a keda ripití, ta p'esei mi ta keda ripití, e momento ku nos a papia ku Minister Gilmar Pisas, presidente di pais Kòrsou, nos a bisa apertura pa tur bario. Pero bo nochi pasa bon pasobra ni respet minister Cuprum tin, pasobra den parlamento ora el a kere ku ta fundashon e hende e ta yama bruadó di tera òf bruá, el a yama su propio minister president pasobra e asuntu di benta di kas di Florin a sali for di minister Pisas humildemente. Anto ku e nota aki nos a terminá e yama bo tur bo nochi. Tabata un placer di por a splica bosnan awenochi tur e documentonan. Boso sirbidó, Ardit Merian Martha, presidente di Fundacion E Hende, mi ta yama Rafa masha danki cu tur su pasenshi, e ta haci tur su cosnan pa nos, maske nos binti mia den pit, pero semper ta cla pa yuda nos. Nos tin Dili Constancia, un meneer cu ta semper motiva, semper positivo, scherpi, No ta partidario semper kla pa sali na vanguardia di pais. Danki pa boso oido. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason, di shetor pa ochor di anochi, aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá pa e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Merien Martha. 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 E programa ku a kaba ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo.